عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире Пайхамара, عليهم الصلاة والسلام, вахарах кхаьчача программа. Тахан программе вайца дакъа лоацаш вар ва-кх МагӀалбика исламски университета хьехархо вола Одевнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, дӀаяхача программе тӀехьара совцар хиннадар-кх Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, ТӀаифера Макка юха чувар аьнна, тӀаккха МутӀим ибн Ӏадий яхачун тешама кӀал волаш юха Макка чувар хилар-кх цун. ХӀанз дӀадахо Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, баь болаш бола болх цу Макка чу хьоахабеш волга дар со. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Даьла Элча, عليه أفضل الصلاة والسلام, ТӀаифера цӀавоагӀаш, МутӀим ибн Ӏадий ан-Навфали яхаш волча сагагара шийна тӀаоттар, шийна моаршо ялар дийха, цунна моаршон кӀалха Макка хьачувера. ДӀахо Даьла Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, дог а ца эккхаш, болх дӀахо дӀабихьар. ТӀаккха вай аьлар-кх яхача передача чу, Даьла Элчанна, عليه أفضل الصلاة والسلام, Веза хинна волча Дала лоамаш тӀадилла долаш да малейк дайтад, нагахьа санна хьона лой, хьона духьал бола моастагӀий хӀалакбаь, лоамаш ӀотӀакхоачашдаь, боабаь дӀабохьаб. Цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Веза хинна волча Даьлага дийхар-кх, уж боа ца бар, уж хӀалак ца бар, цар иман ца дуле, иман дилла царех тӀехье хьаялар, тӀехье дунен чу хьаяьнна, цар иман далар лов сона аьнна, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, уж хӀалак ца байташ дийхар аьнна аьлар-кх вай. ТӀаккха хӀанз дӀахо Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дӀабихьача белхагахьа, Веза хинна волча Дала цхьа тамашийна цунна аьттув боаккхаш, денгара ди массаза дола цун болх чӀоагӀа а луш, цун болх дӀа а боаржаш, дӀабахаб, дӀахо баха болаш бола болх. Эггара хьалха ма аьларий вай, из цӀавоагӀаш, Веза хинна волча Дала жиний тоаба тӀа а яйта, жинашка иман диллийтад аьлар. Цул тӀехьагӀа цу юкъа нийсденнад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Веза хинна волча Дала Байтул-Макъдисе вига пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Байтул-Макъдисера Веза хинна волча Дала пайхамар сигала ваккхар а, Веза хинна волча Дала цунна, цун уммата ламаз парз дар а, цхьанна пайхамара, цхьанна сага Дала ца даь долаш дола дика а даь, Веза хинна волча Дала сигала ваьккха из юха лаьтта воссавар цу юкъа хиннад. Цу юкъа нийсденнад, дӀа Мадинатера, Ясриб аьнна оалаш хиннай-кх из, цу хана Хазраджи, Авси яхаш дола тайпаш пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, иман диллар а, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уж новкъостий хинна хьаоттар а, Даьла Элчан дин а, новкъостий хинна ансараш хинна уж дӀаоттар а, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цар Мадинате дӀавехар а, дӀавоагӀаргва аьнна пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, царца барт бар а. ТӀаккха хӀанз цу ансараша иман диллар дӀадоладалар мишта хиннад хьоахадергда-кх вай. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, вай хьалха ма аллара, Веза хинна волча Дала даӀват де аьнна декхар шийна ӀотӀадилла, из даӀват де дӀаволавелча, эггара дукхагӀа цо даӀват деш, цо терко яь йолаш йола оагӀув Къурайш тайпан даӀват дар дар-кх. Цхьабакъда, Къурайш тайпа цхьачар иман диллар, къаьстта дӀа бокъо ийша болча наха. ДукхагӀбараш иман ца а диллаш юхакхийттар, тӀаккха цу тайпан керте лаьтта болаш бола аьлаш иман ца диллар бахьан долаш, цар дезалаш, цар тайпан бола нах иман дилла лоархӀ ца беш, духьалбаьлар аьнна аьлар-кх вай Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха مواسم الحج، مواسم التجارة яхаш ханаш хиннай Ӏарбашта юкъе, масса болаш бола Ӏарбий, цу Ӏарбий гӀайре мел ба, Ӏарбий хьатӀаухаш, хӀанз из Макка йолча метташка Ӏарбий вӀашагӀбетталуш ханаш хиннай. مواسم التجارة, уж базаран вӀашагӀбетталуш йола ханаш хиннай. Ӏукади, Зул-Мажази, Миджанна, Маджанна, шин тайпара хьоахадаьд из. Миджаннахи, Ӏукади, Зул-Мажази яхаш йола моттигашкахьа Ӏарбаша хӀара шера базараш йохкаш хиннай, ярмаркаш устраивать еш хиннай цар. Цига вӀашагӀбетталуш хиннаб уж, дохкар, эцар деш хиннад цар, чӀоагӀа иштта вовший яхь къувсаш, вовший курал къувсаш, шоай дай хестабеш, шоай тайпаш хестадеш, цхьа тайпа вож тайпал тӀехдала гӀерташ. Иштта цар дунен оагӀорахьа курал еш замаш хиннай уж. ТӀаккха мавсимул-хьадж хиннай хӀара шера хьажол де аьнна тӀаухаш хиннаб Ӏарбий, сий дола Макка чу долаш долча КаӀбата. ТӀаккха дин гӀийца хинна дале, ширкал чудаьккха хинна дале, цхьабакъда хьажол дари, Ӏумрат дари яхаш бола болх биса хиннаб, хийца хинна бале. ХӀана аьлча тхьовра ИбрахӀим-пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, воӀ ИсмаӀил-пайхамаро, Веза хинна вола Даьла амарца дӀаоттабаь болча болх ма бий из. Хьажолан, Ӏумратан болх, лаббайк ешар цар хийца дале, цхьабакъда ше хьажол, Ӏумрат диса хиннад. ТӀаккха хӀара шера хьажол де аьнна тӀабоагӀаш хиннаб уж. ТӀаккха хӀанз из, уж мавасимул-хьадж, уж мавасимут-тиджара пайхамара, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа аьттув болаш нийсъеннай, дӀа а ухаш гаьнна уж тайпаш долча, дӀа а ухаш, даӀват де дезаш вола пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цига дӀааха ца везаш, уж тайпаш хьаухаш хиннад. ТӀаккха царна тӀаухаш хиннав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Юххьанца Веза хинна волча Дала даӀват гучадаккха аьнна шийга амар даьча хана денз цу тайпашта тӀаихав из. Цхьабакъда юххьанца иман ца дуллаш уж тайпаш духьалдаьннад. ТӀаккха цу тайпаша пайхамар дӀатӀаэцар, Даьла салам хилда цунна, пайхамарца цар даь долаш дола къамаьлаш, пайхамара, цо даьча даӀватаца цар денна долаш дола жопаш тайп-тайпара хиннад. Цхьадола тайпаша чӀоагӀа кӀаьда, хоза жоп луш хиннад. Масала, Бану Шайбан яхача тайпано. Бану Шайбан яхаш дола тайпа, да, Ирак доазон тӀа дахаш тайпа хиннад из. ТӀаккха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бусалба дин белгал а даь, цу бусалба дина чу чудахка деза шо аьнна, царга даӀват дича, чӀоагӀа хоза хӀама да Ӏа кхайкадеш дар, Ӏа тхо тӀадехаш дар. Цхьабакъда корта мукъа дац тхо, Персий паччахьа доал кӀал да тхо, нагахьа санна оаха иман дулле, цунца царна тӀом хьобаргба тха, цун оагӀорахьа новкъаленаш хургья тхона, аьнна, иштта кӀаьда пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хоза жоп далар царна. ТӀаккха цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хӀанз цу паччахьах шо бӀокъаш беш, шо озадеш дале а, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Дала мукъалахь, из паччахьалкхе йохаргья, из паччахьалкхе са кара а йоагӀаргья, цигара фусаш оаш екъаргья, аьнна, кхаъ баьккхаб царга пайхамаро, Даьла салам. ТӀехьа тӀайоагӀача замангахьа цу Ираке, дӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дӀакхалхача замангахьа, Абу Бакр доалан тӀавоагӀача замангахьа, цу Ирак мехка Даьла дин дӀакхайкадеш, цига гӀазот дӀадоладаьр Аль-Мусанна ибн Хьариса аш-Шайбани, хӀанз цу тайпано. ХӀанз цу тайпано хоза кӀаьда жоп деннад пайхамара, Даьла салам. Цхьадолаш дола тайпаш хьежад дунен оагӀорахьа цу пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, шоашта пайда баккха, аьттув баккха. ХӀанз Бану Ӏамир яхача тайпа хиннад. Надждера тайпа хиннад из, Бану Ӏамир яха тайпа. Цу тайпан тӀа а пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, уж бусалба дина тӀабехаш, царна даӀват даьчул тӀехьагӀа, ер хьатӀаийца вай, ер дӀахьалха а ваьккха, укхунна тӀехьа а этта, вай даӀват дӀадоладой, берригаш Ӏарбий вайна кара боагӀаргба-кх. Хьажаш баа да вай укхо фу йоах, вайна эшача оагӀорахьа укхунгара вайна фос яьккхаш бакъахьа я вай, аьнна, шоайла дагабаьлар уж. ТӀаккха аьлар цар, йоах, пайхамарга, Даьла салам хилда цунна: мегаргда оаха хьатӀаийца, тхо хьона тӀа а этта, вай хьа дин дӀадоаржадой. Хьо дӀакхалхачул тӀехьагӀа хьалхале тхога хила еза. Хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа хьона тӀехьа хургволаш вола халифа, доал деш вар, тха тайпан саг хила веза хьона, аьнна, аьлар. Цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «الأمر لله يضعه حيث يشاء», аьннад пайхамаро, Даьла салам. Ер са болх, аз кхайкабеш болаш бола болх, са болх бац ер, Веза хинна вола Даьла болх ба ер. ТӀаккха Дала сайга де аьннар ду аз, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа ер болх АллахӀа банначунга хургба-кх ер болх, са кара дац ер шугаргали а, кхычаргали а. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа АллахӀа кара банначунга хургба ер болх, аьнна, аьлча, цига аьлар, йоах, цу Бану Ӏамир яхача тайпано: хӀа, хьо тхо хьайна тӀехьа оттадаь, берригаш Ӏарбий тхона духьал а баьха, берригаш Ӏарбашца тӀом беш, тхога тхоай синош, тхоай дегӀамаш Ӏо а дехкийта, цул тӀехьагӀа, хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа болх тхогара дӀахьовзабаь, кхычарга бала воал, хьо а везац, е Ӏа дена долаш дола дин а дезац, аьнна, духьалъера цар цу Бану Ӏамир яхача тайпано. ТӀаккха из Бану Ӏамир яхаш дола тайпа дӀа ца кхаьчача, уж дӀа шоай Нажде дӀа ца кхаьчачул тӀехьагӀа, цу тайпан цхьа хьаькъале воккха саг хиннав. Цу воккхача саго даиман уж арахьа хинна цӀабаьхкача, фу леладир оаш, фу нийсделар шоана, аьнна, хоатташ хиннад. Цу воккхача саго цар дӀадувцаш хиннад наькъа шоашта дайна долаш дола хӀамаш. Цига цу Бану Ӏамир яхача тайпан къонахаша пайхамар тӀавар, Даьла салам хилда цунна, цо шоашта даӀват дар, шоашта цунна денна долаш дола жоп дӀадийцачул тӀехьагӀа корта лаьцар цо, йоах. Шин кулгаца цун корта а лаьца: «هل لها من تلف وهل لذنابها من مطلب», аьнна, аьлар цо. «Ва Даьла, оаш карарбаьлийта болаш бола аьттув», аьнна, аьлар цо. Оаш карарбаьлийта болаш бола аьттув, ма боккха аьттув ба-кх оаш карарбаьлийтар, лоацалургбарий хьогӀ из аьттув, аьнна, аьлар цо. «والذي نفسي بيده ما تقولها إسماعيلي قط وإنها لحق، فأين رأيكم كان عنكم», аьнна, аьлар цо. Аз Даьлах дув буъ, аьнна, аьлар цо. Сай дегӀ доалахьа долча Даьлах дув буъ аз, ИсмаӀил-пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, тӀехьа ӀойоагӀаш йолча тӀехьенах цхьан саго ца аьннар ма дар цо аьннар. Цох ма хов сона из бакъдолга цо аьннар. Шун хьаькъале, шун кхетаме мичахьа бар? Цо шоашка дийхача хӀаман жоп хӀана даланзар оаш? Цо шоашта деш даӀвата дӀа хӀана даханзар шо? Ма боккха аьттув бар-кх, ма доккха ираз дар-кх оаш карардаьлийтар, аьнна, ший корта хьаллаьцар цо, йоах, шин кулгаца. ТӀаккха Бану Хьанифа яхача тайпан тӀа вахав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Бану Хьанифа яхаш дола тайпа Наждера тайпа хиннад. Эггара ийрчагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, жоп деннараш а, эггара ийрчагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дог дохадаь, юхаверзаваьраш а, уж ба из Бану Хьанифа яхаш дола тайпа. Мусайлиматул Каззаб яхаш вола, тӀехьа тӀайоагӀача замангахь пайхамар ва со яхаш, оапаш бувцаш волаш вола саг ара а ваьле цу тайпан, цу Наждера ахӀлой кегабеш волаш вола саг цу тайпан ва из. Цу Наждера уж тайпаш а, Бану Тамим яхаш дола тайпа а, Бану Ӏамир яхаш дола тайпа а, Бану Хьанифа яхаш дола тайпа а, уж цхьа пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, цӀи ма хургва хиннаб уж. ХӀана аьлча, РабиӀа тӀехьенах хиннаб уж, тӀаккха пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мудар тӀехьенах ма вий, Къурайш тайпа Мудар тӀехьенах ба. ТӀаккха Мударий воша хиннав РабиӀа. РабиӀа тӀехьенеи Мудар тӀехьенеи юкъе тхьовра денз хьадоагӀаш моастагӀал хиннад. Цамдера дӀа из Мусайлиматул Каззаб яхаш вола, из Даьла моастагӀа тӀехьагӀа со пайхамар ва яхаш, оапаш бувцаш нах кегабе аьнна, из волавелча, шоайла оалаш хиннад цун тӀехьарча, цу Наждера наха шоайла оалаш хиннад: «Вай Даьлах дув буъ, ер харцлувлга ха ма хов вайна, цхьабакъда Мудар тӀехьенах волча бакъ пайхамара тӀехьаварзачул дикагӀа хет сона», аьле оалаш хиннад царех саго, РабиӀа тӀехьенах волча оапаш бувцаш волаш волча сага. Иззал шоаш леладер харцлувлга ховшехь, цу бӀехача сага тӀехьа баьнна кегабенна дӀабахаб из. Из Ӏасабия яхаш дола хӀама чӀоагӀа даьллац царех. Ӏасабия яхар фанатизм я-кх из. Геттара ший тайпах мара ца вашар, ший къамах мара ца вашар, дӀахочарех нах ца хетар. ДӀахочаргара бакъдар бӀаргадайча, из хьа ца эцар яхаш дола хӀама чӀоагӀа даьллац цу Наждера яха долаш дола тайпашка. ТӀаккха эггара ийрчагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, духьале еш, цу тайпара жоп деннараш уж тайпаш да. ТӀаккха хӀанз Бану Ӏамир тайпа а пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дунен аьттув хургба шоана аьнна, аьнна даларе, иман дилла кийча хиннаб. Мадинатера Авси Хазрадж яхаш дола тайпаш а, Яманера тхьовра дӀаваха ши воша ва аьнна аьлар-кх вай, уж Авси Хазрадж. Цар тӀехьено цхьаккха дунен аьттув бийха бац пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна. Пайхамаро уж бусалба дина тӀабийхаб, пайхамаро уж бусалба дина тӀабийхачул тӀехьагӀа мегаргда, Ӏа яхар оаха хьатӀаийца, бусалба дин оаха хьатӀаийца, тхо хьона уллув дӀа а этта, тхо хьа новкъостий хинна, Даьла дина новкъостий хинна, тхо дӀаовтте, тхона фу хургда аьнна аьннад цар. Шоана ялсмале хургья аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Хьадала хьай кулг, аьнна пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, кулг хьаийца, цун кулга а денна байӀат еннай цар. Хьажал, кхыдолаш дола тайпаш санна дунен аьттонаш дийха дац цар, е дунен аьттонаш дийха дац цар пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, хьо дӀаваьлча дола тхога хила деза хьона аьнна дац. Дунен цхьа хӀама дийха дац. Фу хургья тхона? Ялсмале хургья, кхоачам ба тхона, хьадала хьай кулг аьнна. Цудухьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше дӀаволлача хана, ансарашца цхьана дика хилалаш аьнна. Ансарашца дика хилалаш, кхыбола нах бе болча хана ансараш кӀезига лургба шоана, дӀа а хӀама юкъе тух мел кӀезига хул, цу тайпара мара уж ца хиллал, иззал ӀокӀезига лургба шоана уж, ансараш са чура че я шоана, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цар сона денна долаш дола дош, цар сона енна йолаш йола чӀоагӀале цар кхоачашйир шоана, аз царна енна йолаш йола чӀоагӀале шоана я цар. МалагӀа чӀоагӀале я из? Веза хинна волча АллахӀа царна ялсмале лургья аьнна яь йолаш йола чӀоагӀале я-кх из. ИншааллахӀ, из вай дувцаргда, шоаш хьатӀаийцача чӀоагӀаленал чӀоагӀа болаш, пайхамара, Даьла салам, мутӀахьа болаш, пайхамара хьалха шоай синош, шоай дегӀамаш кхо ца деш, шоай синош, шоай дегӀамаш Ӏо а дехкаш, шоай дезалаш, шоай боахамаш Ӏо а дехкаш, иштта дӀачакхбаьб уж ансараш. Даьла раьза хилва царна, Дала диканца бекъалба царна. Духхьара Цу ансараша иман диллар мишта хиннад аьлча, иштта-м цхьацца нах хиннаб цу Мадинатера, Аус, Хазраж яхаш долча тайпанах иман дилла цхьацца нах хиннаб. ХӀанз Сувайд кӀезига хьалха хиннад-кх иштта. ХӀанз пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, царга даӀват деш йола зама, цул цхьа кӀезига хьалхагӀа. Сувайд ибн Самит яхаш Мадинатера чӀоагӀа воккха шаӀир хиннав, назамхо хиннав, чӀоагӀа хьаькъале саг хиннав, тӀаккха Лукъманул Хьаким яхаш, хьалхалаьха заманашка чӀоагӀа хьаькъале саг хиннав, чӀоагӀа хьикмат долаш саг хиннав, мудрый саг хиннав, Дала Къуръан чу хьоахаву из. Цу Лукъманул Хьакима дуккха къамаьлаш ховш, уж къамаьлаш назмаца, байташца, уж къамаьлаш доаржадеш хиннав из саг. Из Сувайд ибн Самит Макка веначул тӀехьагӀа, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тӀавахар йоах, цунна тӀавахачул тӀехьагӀа пайхамаро бусалба дина тӀавийхар из. Сона а хов хьона санна хьаькъале къамаьлаш, аьнна аьлча. Фу къамаьлаш хов хьона, аьнна аьлча, иштта Лукъмана къамаьлаш хов сона аьлча, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, къамаьлга ла а дийгӀа, хьа къамаьл хоза къамаьл да, дика къамаьл да, цхьабакъда согара дар хьачул чӀоагӀагӀа да, согара дар Веза хинна волча Дала доссадаь Къуръан да, аьнна, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Къуръан дийшачул тӀехьагӀа, бусалба дин дукха дезаденна Мадинате хьацӀавера из. Мадинате хьацӀавера из, дукха ха ялале кхелхар из, иман дилла кхелха хила везаш ва из, аьле оалаш хиннад ансараша тӀехьагӀа. ТӀаккха иштта Ияс ибн МуӀаз яхаш цхьа зӀамсаг хиннав, цо иман диллад, аьле оалаш хиннад ансараша. Из Ияс ибн МуӀаз Аус тайпан хиннав, дӀа БуӀасе тӀом эттачул тӀехьагӀа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀавахалехьа цхьа пхи шу, ялх шу хьалха гарга иштта хинна тӀом ба из, БуӀас тӀом. Ӏаишата оалаш хиннад, Веза хинна волча Дала пайхамара кийчдаь, пайхамара оттадаь ди да из. Из йовму БуӀас яхаш дола ди. Цу дийнахьа чӀоагӀа боккха тӀом эттаб Ауси Хазраджи шин тайпан юкъе. Ӏарбий ба уж, вӀашагӀлеташ. Цу Мадинате дахаш кхо тайпа хиннад жугтий: Бану Къурайза, Бану Надир, Бану КъайнукъаӀ. Цу жугтий тайпаш цӀераш дехкаш даиман вӀашагӀлетабеш хиннаб уж, уж даь-веший къонгаш, уж вежарий. Цу БуӀас дийнахьа дукха цу шин тайпан аьлий боабаьб. ТӀаккха уж аьлий боабар из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Веза хинна волча Дала бенна аьттув хиннаб. ХӀана аьлча, уж аьлий дийна хилча, масала, цхьаболаш бола аьлий духьал баьннаб пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Абу Ӏамир аль-Фасикъ яхаш волаш вола саг духьал ваьннав, Абу Ӏамир ар-РахӀиб яхаш хиннай цун цӀи, дуне дита волаш вола Абу Ӏамир аьле оалаш хиннад цох. Цхьоала дийхка волаш вола Абу Ӏамир. ЧӀоагӀа во саг хинна духьал ваьнна дӀавахав из пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Аус тайпан аьла хиннав из, из духьал ваьннав. ДӀа а ваха, пайхамара моастагӀий дӀа а кхийтта, пайхамара духьал моастагӀал леладаьд цо. Из ва из Масджиду Дирар яхаш дола маьждиг дайтар, из Абу Ӏамир аль-Фасикъ, из ва из дӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ухьуд дийнахьа кӀоагаш даьха, цу кӀоага тӀа йорхаш ӀотӀаехка, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, кӀоага чу а вежа, пайхамара гож чӀурам а доахаш, уж кӀоагаш даьхар из ва, из Абу Ӏамир аль-Фасикъ яхаш ва из, Даьла моастагӀа. Аус тайпан аьла ва из. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Убай яхаш цхьаькха Хазраж тайпан аьла хиннав. Из а пайхамарца моастагӀал лаьцад цо, цхьабакъда тӀагӀолла иман дилла волаш санна кепа а оттаеш, мунафикъ саг хиннав из. КъайлагӀа пайхамар вохаве гӀерташ, Даьла салам хилда цунна, цо хьа ца къоастадеш хӀама дисадац. ИншааллахӀ, из вай тӀехьа дувцаргда. ТӀаккха хӀанз уж биса болаш бола аьлий иззал духьал баьлча, цхьабараш иман дилла пайхамара тӀехьа баьрзаб. СаӀд ибн Ӏубада аль-Хазраджи, цо иман диллад. СаӀд ибн МуӀаз аль-Ауси аль-АшхӀари, цо иман диллад. Усайд ибн Хьудайр иман диллад. Ӏаббад ибн Бишр иман диллад. Дуккха аьлаш иман диллад. Цхьабакъда, да, дукхагӀа дунен тӀехьа баьрза болаш бола, дуненга уйла ласта болаш бола аьлий бий, уж дукхагӀбараш Дала цу БуӀас тӀема дӀабаьха хиннаб. Уж дӀабаьха бецаре, ансараша иман дилла долаш хиннадац. Цудухьа Ӏаишата, Даьла раьза хилва, Веза хинна волча Дала пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кийчдаь долаш ди дар из БуӀас ди аьле оалаш хиннад. Из БуӀас тӀом дӀабирзаб, Аус тайпа эша а эшаш, дӀабирзаб из тӀом. ТӀаккха из тӀом дӀабирзачул тӀехьагӀа шоай тайпан дуккха аьлий, дуккха нах боабича, Аус тайпан цхьа тоаба енай-кх Макка, Къурайш тайпанца царна вошал тасса а, Къурайш тайпанца гаргало тасса а. ТӀаккха Ӏарбий Ӏадат мишта хиннад цу замангахь? Вовший тайпаш барт беш хиннаб, вовший вошал тосаш хиннад. ТӀаккха цу тайпан моллагӀа кхыча тайпанца царна тӀом хьайча, ераш санна орцагӀ болаш хиннаб. ТӀаккха Къурайш тайпа чӀоагӀа лоархӀаме тайпа ма хиннадий, дунен оагӀорахьа, дина оагӀорахьа. Цудухьа хьараман ахӀло уж хилара, хьараман доал деш бараш уж хилара, царца вошал тассачул тӀехьагӀа шоай хӀама айлургдоам да Ӏарбашта юкъе. Из Аус тайпа Къурайш тайпанца вошал тасса аьнна, цу Авс тайпан массехк саг вена хиннав. Царна юкъе хиннав из Ияс ибн МуӀаз. ТӀаккха хӀанз дӀа Къурайш тайпан боккхагӀбараш хьаарабаьнна, царца къамаьл де аьнна кийчбенна уж болча гӀолла пайхамар тӀаваха, Даьла салам хилда цунна. Пайхамар тӀаваха, малаш шо аьлча, иштта Ясрибера Авс тайпан нах да тхо. Фу леладу оаш аьлча, иштта Къурайш тайпанца вошалтас даьхкад тхо, оаш деначул дикагӀдар ала аз шоана, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Алал, аьнна, цар аьлча, оаш иман дуле нагахьа санна, Веза хинна волча Дала чӀоагӀдергда шо, Веза хинна волча Дала даькъала дергда шо, Дала ялсмале лургья шоана, аьнна, пайхамаро даӀват дича, Ияс ибн МуӀаз яхаш вола из зӀамсаг, из хьалъуртасвеннав. Аз Даьлах дув буъ, аз Даьлах дув буъ, хӀай са тайпа, аьннад цо, хӀай са къам, вай денача хӀамал дикагӀдар ма да укхо вайна хьалхадоаккхаш дар. Иман дилла деза вай, аьнна, аьлча, боккхагӀчар човха а ваь, царех цхьанне Ӏокхайда йост хьаийца, йост техар цунна, йоах. ДӀаоал, хьай баге укх гӀулакха даьхкадац, йоах, кхыча гӀулакха даьхкад вай. ТӀаккха кхы иман ца дуллаш, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цигара юхавийрзар, кхы Къурайш тайпанца хӀама ца хулаш, уж дӀа цӀабахар, из Ияс ибн МуӀаз иман дилла дӀачакхваьлар, дукха ца гӀош кхелхар из, йоах. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀаводача хана Даьла кхеле дӀавийрза хиннав из, Даьла цаӀ веш вар из, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш вар из, из бусалба волаш кхелха хилар шек дац тхона, оалаш хиннад ансараша тӀехьа. ТӀаккха хӀанз 11-гӀа долаш дола шу да пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, даӀват дӀадоладаь. Цу 11-гӀа долаш дола шера мавсимул-хьадж хиннай, хьажолан ха, Зул-КъаӀда, Зул-Хьиджат яхаш дола бетташ да-кх уж. Цу юкъа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хӀаьта мо дӀа тайпашта ухаш, Бану Калб яхаш тайпан, дӀахо долаш дола тайпашта ухаш, даӀват деш из лелача гӀолла, Хазрадж тайпан ялх сага тӀавахар из. Цу Мадинатера Хазрадж яхаш тайпа дий, цу Хазрадж тайпан ялх саг хиннав хьажол де аьнна вена. Царна тӀавахар, йоах, пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Царна тӀа а ваха, мичахьара да шо аьлча, Ясрибера да тхо, аьнна, аьлар цар. МалагӀча тайпан да шо? Хазрадж тайпан да тхо. ТӀаккха дӀа жугташца вошал тасараш дий шо, аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Да, аьнна, аьлча, цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ше Веза хинна волча Дала вайта элча волга, шийга Дала адам бусалба дина тӀадеха алар, ше бена болаш бола болх царна белгалбеш, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, даӀват дир цу ялх сага. Из даӀват чӀоагӀа аьттув болаш нийсделар. ХӀана аьлча, дӀа цу Мадинате дахаш дола уж Ӏарбий ши тайпа, Авси Хазрадж яхаш долаш дола ши тайпа, дӀа кхы долаш дола Ӏарбий тайпаш санна, хӀама ца ховш хиннадац уж тайпаш. ХӀама ховш хиннад ши тайпа. ДӀахо долаш дола Ӏарбий тайпаш дукха хӀама ховш хиннадац. ДӀа насарашта, жугташта санна хӀама ховш хиннадац дӀахо долаш дола тайпаш. Укх шин тайпан хӀама ховш хиннад, ахана ховш долаш дола хӀама цу жугташца цхьана уж бахаш хилар бахьан долаш. Цу жугташкара хьахозаш дола къамаьлаш тӀагӀолла хиннад ахана дукхагӀа ховш долаш дола, тӀехьарча замангахьа хургдолаш дола хӀамаш цу жугташкара хьахайна хиннад укх шин тайпан. ТӀаккха тхьовра юххьанца е ши тайпа, Авси Хазрадж яхаш дола, шин вешийх хьадаьнна долаш дола е ши тайпа, цхьабарт а болаш, дӀа жугтий кхо тайпа, цхьабарт а болаш болча хана, тӀом хьовш хиннаб жугташтеи Ӏарбаштеи юкъе. ТӀом хьайначул тӀехьагӀа Ӏарбий тӀемагахьа чӀоагӀа кайоалаш хиннаб Ӏарбий. А жугтий тӀемагахьа е латаргахьа кайоалаш мичаб. Жугтий каялар тийшабелхагахьа е мекарлонашкахьа ма дий. Ӏарбаш цу сахьаташка жугтий эшабеш хиннаб. ТӀаккха оалаш хиннад жугташа: хӀама дергдац, тӀехьарча замангахьа ва везаш цхьа пайхамар ва, тӀаккха из пайхамар шоайх хургва аьнна хеташ хиннаб уж. ХӀана аьлча дукхагӀа болаш бола пайхамараш жугтех болаш ма баьхкабий Веза хинна волча Дала. ТӀаккха из пайхамар цу Тихамат лоамаш долча хьа из воагӀаргволга ховш хиннаб уж, цар жайнашка дийшар иштта хиннад. ТӀаккха из Тихамат лоамашка ва везаш хилча, вай дерригаш укхазахьа дахаш хилча, мишта воагӀаргва из, цамдер дӀадаха деза вай, цигахьа Тихамат лоамаш долча дӀадаха деза вай аьнна, цхьацца тайпаш, Бану Къурайза, Бану Надир, Бану КъайнукъаӀ яхаш дола уж тайпаш, цу Ясрибе, дӀа Хайбаре, дӀа Жухьфат яхача метташка, иштта хьабаьхка цига баха хайша хиннаб уж. ТӀаккха Ӏарбашца тӀом хьайначул тӀехьагӀа Ӏарбаш цу сахьате етташ хиннай, Ӏарбаш йитти-йитти эшабеш хиннаб уж. Цига оалаш хиннад цар: хӀама дергдац, тӀехьарча замангахьа ва везаш цхьа пайхамар ва, цун зама гарга а енай, цу пайхамарца иман а дилла, цунна тӀехьа а даьрза, оаха шоашта фу ду хьажалаш. Хьалха дӀадаха долаш дола Ӏадий, Ирамий яхаш дола тайпаш, къамаш бух доахаш санна, цу пайхамарца оаха бух доахаргда шо, аьле, оалаш хиннад жугташа Ӏарбашта. ХӀана аьлча жугтий шоай Ӏаьдала, шоаш бакъдолча дина тӀа хеташ, дӀахо бараш кегабенна хеташ ма бий жугтий. ТӀаккха из тӀехьара пайхамар акхарех хуле, цунна тӀехьа барзаб ма бий ераш. ТӀаккха цу пайхамара духьал бовбараш Ӏарбий ма бий. ТӀаккха цар жайнашка лаьттад, цу пайхамаро шийна духьал баьнна болаш бола моастагӀий эшабергба аьнна. ТӀаккха из пайхамар жугтий хилча, духьал бовбараш Ӏарбий ма бий, жугтий духьал бовба ма бий. ТӀаккха Ӏарбий духьал бовба ма бий, тӀаккха Ӏарбашта цо тӀом бергба, Ӏарбий цо эшабергба аьнна, иштта дог тийша хиннаб уж. ХӀама дергда из? ТӀехьара заманга ваха везаш пайхамар ва, из пайхамар хьагучавалийта оаш, оаха шоашта фу ду хьажалаш аьле оалаш хиннад жугташа Ӏарбашка. ТӀаккха из цар хьадеш долаш дола къамаьл акхарна хьахозаш ма хиннадий, акхар дег чу дӀаэтта хиннад из. ТӀаккха хӀанз пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тӀаваха цу ялх сагага даӀват даьчул тӀехьагӀа шоайла дӀатӀабирзар уж. Шоайла дӀатӀабирза, ер ва шоана из, аьнна, аьлар цар, йоах. Цу жугташа даиман вайга воагӀаргва яхаш, вайна кхерам тийса волаш вола пайхамар ер ва шоана, жугти хиннавац ер, Ӏарбий хиннав ер. Живари иман дулларгда вай укхунца цхьана, жугтел хьалха иман дилла деза вай укхунца цхьана, аьнна, цу ялх саго цига цу метташка пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, иман диллад. Иман дилла, тхо дӀацӀагӀоргда, аьнна, аьннад цу ялх саго. Тхо дӀацӀагӀоргда, оаха Ясрибе дин кхайкадергда, дин дӀадоаржадергда, тхоай низ ма кхоачча. إنا تركنا قومنا بينهم من العداوة ما بينهم فإن يجمعهم الله عليك فلا رجل أعز منك, аьнна, аьлар цар. Тха къам, тха тайпа, тха Ӏарбий къам, царна юкъе моастагӀал долаш кхы цхьаккха къам дац, кхы цхьаккха тайпаш дац Ӏарбашта юкъе, царна юкъе долаш миссел доккха моастагӀал долаш. Нагахьа санна, Веза хинна волча Дала, хьо бахьан оттадаь, уж хьагулбой, цар барт бой, Веза хинна волча Дала уж хьона цхьа цхьоагӀо, цхьа барт а болаш, хьона уж тӀехьа оттабой, Ӏарбашта юкъе хьол чӀоагӀа цхьа къонах хургвац хьона, аьнна, аьлар цар. Веза хинна волча Дала цар аьннача тайпара тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа хьаоттадаьд из. Ӏабдул-Мажид, бехк ца боахаш гой, программа йилаха чакхъяьннай. ИншаАллахӀ, дӀахо Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, баь болаш бола болх тӀайоагӀача программе хьоахабергбой, Даьла раьза хилва. Баркал. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва ладувгӀара, лакхаволча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай, Ӏадика хийла шун.